Aglaplapunusan ti panagyaman dagiti so amin a lugar iti Nueva Era, Ilocos Norte. Gaputi ayat ken tulong nga ipapaay dagiti opisyales ti nasao a lugar. Babaen ti panangidadaulo the Mayor Aldrin Garvida, Vice Mayor Caroline Garvida, ken dagiti miyembro ti Sanggunian, ken ditoy asang sangkamaysada ang nagsursurmanen kari iti naduma-duma a barbarangay tapno di kasakit mapanday paay dagiti daduma a pagkasapulan dagitoy. Iti bagas mi ket talaga nga halos binulan kami no kastoy nga kagawat na amumi nga makatulong kadigiti kakailyan handay mat nga agpapada ti sitwasyon. Dakkel nga banag deti malibre iti bagas da apo. So nga manon nga tawen detoy nga mararamid ket makita mi met nga dakkel ti tulong kadigiti kakailyan. Kuna dagiti senior citizens ana ipaayan kadagiti libre a maintenance medicine ket nakadakdak kilabanag kadakwada daytoy gapwanan na tahanda na problema pa iti inda panaggatang kadagiti tumarenda. Dakal ti panagyama mi kina pumayora kin kadagiti amin na sa Sanggunian ta kukwada kadag agla ti libre nga agas para kada kami nga senior citizen. Yaman na inter daw nga agas para kada kami nga senior citizen nga adda sakit na. Yaman na kadagiti kada apo mayor kani apo vice mayor kadagiti Sanggunian bayan nga mangidadaulo kada kami ti mangisakit kada kami kadagiti anyaman nga sakit nga sagsagabain. Dakkel nga tulong kada kayo deti ma. Hun sir nadak nga tulong ta manipod di ada sakit mi nga kwa itika na kami miti agas binulan sir kwa. Kinalikaguman ti LGU Nueva Era, babaen kini Mayor Aldrin Garvida, tinangkita ti pundo ang maigatang kadagiti agas ang maipapaay kadagiti agmen maintenance nga umili iti Nueva Era, ken ditoy a mismo pa yen ang maidanon kadagiti barbarangay. Iti met apo agas baro nga programa tay detoy pinasapul tay amin digitay addaan ti maintenance medicine. Ti amin nga barbarangay at no ti kasta itulod kadapada ti naduma-duma nga barangay no adda pa nakabalin na isupay nga problemaen dagiti kakailyan mi dagiti addaan iti sakit ti hypertension, sakit ti puso, nangato ti kolesterol na, nangato ti sugar na, iti vitamin B complex para ti urat dagiti nataengan, stamet dagiti adda maintenance na ti mental health. Pinasapol tayo amin kat dito itan binulanen dito yung ti may kadwa nga bulan nga inimplementar tayo ket sapay ta tuloy-tuloy dito yan itad mi kadigiti kakailyan ta masyang kami unay ken isupay nga pakaringguran da at the same time isarsarno minton nga numabalin at the quarterly wano semi-annual nga diagnostic da tapno makita metlaeng no at pagbaliwan na ito'y pinagtuntumarda nang nangruna di kita'y kaya da pelaeng maala iti diet, exercise, no ti kastakit at atidug ti pinagbiag ti kakailyan. Ken mariknada nga adda ti gobyerno ti barangay, probinsya, ken ti munisipyo nga kang kanayon nga adda nga pagsadagan da nangruna kadigiti addaan ti may recruit ng banay ti Bagida. Sir, kalpasan nga nairugiti dating proyekto tayo, adan to ba iti plano tayo nga gumatang iti mobile ambulance tap ng tigasakit adda nga matulungan tayo dagiti kalugaran tayo. Napintas teta ket when adaman mapanmi alanen nga ambulansya nga dito ket kompleto nga talaga tinawat tayo iti BFP gitited da kami alaen no lawas na dito iti mabalin mga itugot ti barbarangay nga talaga nga halaeng nga pang patient transport vehicle nga dito complete nga talaga nga mobile ambulance nga makungkuna nga talaga nga mausar ti anyaman nga gundaway ken mangipasyar kay serbisyo mangidanon ti serbisyo iti salunat tayo. Dinawat ni Mayor Garvida karagiti kakailyan na asapay kumata ilalaen ti salunat da ken sursurwen ti agbyag ana salunat tapno di kasta ket naat atidog ti inda panagbiag. Kakailyan may panggap ti salunat tayo amutay met nga pinagtutudo agananad tayo apo
kanaanos tayo, medyo han tayo nga baybayan di salon at tayo. Amo tayo nga, you know that health is our wealth. Sapay ta awan serbina ti pagbanbanugan tayo no mismo nga ti salon at tayon katison kun ti mangibus iti uro-urunong tayo. Ken kang ronana hanga menjoyen iti pamilya no addan sakit ti maysa nga miyembro ti pamilya apektado amin ti maysa nga pamilya iso nga ipagpaganit ket mi alaen ko mga agdepender tayo iti agas pinpintas no kitain tayo met iti diet tayo ken iti exercise tayo ken kang ronaan na antay unay nga isi-stress ta makaited iti sakit ita stress ken lastly kanayon tayo kumaapo nga kailyan nga yan man gani Apo Diyos ka nagkararag ang kanayon nga panarabay. Ti Nueva Era ket maysa nga ili ang masarakan ti Bakras iti kabanbantayan iti dumaya a paset ti probinsya nga Ilocos Norte. Ngem no serbisyo ti lokal a gobyerno ket haan na paudi a maidanon kadagiti agnana editoya tangamin ket kalikagom dagiti mga idadaulo asang sangkamaysa nga inda masagrap tinasalunat na progreso ken napintas a panagbiag. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.